Tiffin, ang logi no mai hwnna bagwi. Kotorma naijakha mai mui chai manliya, aram sukha eko. Ai tin char. Hello guys, hwnkhe norok jotono no lamsogo ani kwtal vlog o, hwnkhe bahai tongmai norok, omo kha khaio kaham no tongnai hinwi, hwnkhe chwngbo kaham no, hwnkhe tabuk hwnkhe phung aisiri siri no ang vlog start khaikha, tabuk phungni 5:30 baji tongo, hwnkhe norok jotono no phung kaham haino. Hwnkhe tabuk ang ani logi no, ang tabuk mai mui rok songnai, hwnkhe mai mui rok songwi ani logi no mai chu rok chuwi mai packing khai rohornai, hwnkhe norok kisa choya sak nai tongdi. Hwnkhe tini taisa doctor bo ma thangnai, ekdom sori hamya wngjak ani, hwnkhe tamoni bagwi tamo wngjak ang norokno joto sanai, hwnkhe norok choya sak nai tongdi, tamo karonwi ang doctor o ma thangnai, hwnkhe norok kisa choya sak naidi, hwnkhe nai kisa chajak kha hwnkhe ba like khaidi, share khai rwdi kisa, hwnkhe channel o tini no prothom hwnkhe subscribe bo khai kwlangdi, aswk no kok norokno aswk no request khaio, hwnkhe tho vlog start khaikha na. Sali ko kisa se wngkho, haya khe chwng bwchamani wngkho sal pura nogo nang phaio, tini khe sal se nukjaya kho, hwnkhe tini dotino ani logi kamo thango hwnkhe daily no, hwnkhe aboni bagwi dotino bwchakha, tini khe kisa doti bwchai mankha. Hwnkhe norok nai tong. Tinbar mui muthung. Ang thaisingo ingko bwsa phuru hwnkhe sal nukjaya kho, tabuk khe ingko sal nukjakha. Chini nogo pura nogo sal phai tongkha. Hwnkhe mai mui songwi ang tabuk alu bai tomato bwtwi khaikha, kusta mui kwrwi hwnkhe mai muthung tongo. Omo dal rwjak ani bwsani bagwi. Hwnkhe omo khe sobai bai alu bwtwi. Hwnkhe aswkno omo khe mai, hwnkhe tiffin ani logino mai hwnna bagwi kamo. Ani logini bagwi tiffin pack khaibaikha, eko kholopna simi baki mui rok rwbaikha, bo kamo thanai. Mobile bo tamo jani siyari siyari tamo khe nok bisingo andar oboni bagwi. Alu, alu. Sa, sa. Papa, papa. Papa ni bo tongo. Kamo. Tata khai tata. Bo khe mai se tongo, mai sa bai kho. Bo khe kam thang lel kha hwnkhe 8ta ni bisi baji thangkha. Hwnkhe ang khe manwi hubaikha mairok chawi. Guys, hwnkhe tabuk ang hospital o naijak, doctor naijakna hinwi ongkhorkha. Hwnkhe tabuk ang saichungno ani bwsano kai o bini yong bwrwi songoro kwlangwi phaikha ang doti doti thangwi phaina hinwi. Hwnkhe bono twlangwi hwnkhe onek kosto wngo, hwnkhe aboni bagwi satung bo giring giring. Aboni bagwi kosto wngo hinwi twlangliya ang bono. Hwnkhe tabuk doti doti naijagwi phainai. Hwnkhe ang tamo wng norokno sanai, naijagwi phaima pore tabuk khe doti doti thana nang tongkha. Hwnkhe norokno phai phunuksinai, sachinai. Hwnkhe norok nai tongdi. Chesa tamo wng ang sanai. Iko hospital gana, hospital gana sok paikha ang tabuk, thang tongo, ongkhorwi garini. Ang jotoni last wngkha, phaimani lerkha hwnkhe nai borok gilama ani bwskango line darwkjak, ang khe last day o. Bithi painani phaikha takhai. Tabuk khai bithi paibai nogo phirokha ang. Iko naidi lama rok bwswk kotorma khe naithok wngjak, twi kinar o khe nodi kinar chini ang ni nodi, Monu nodi obo khai. Hingke naidi lama rok bwswk naithotok aram nangma se tabuk lama kwtal khai kotor wngkha naithotok khai. Guys, hingke ang tabuk khe doctor thang phaikha, hingke thangwi phai nogo phai hapai drop. Hingke tamni bagwi doctor thang norokno tabuk sasinai, hingke ang ko bithi rok kirama rang bo kom, hingke bithi rok ordek se ma tusio, hingke bukhuk hamya ani iko khwkswi, obo khwkswi bisingo kwchangjak, hingke oboni bagwi ang doctor ma naijakha, mai mui chai manliya aram sukha iko. Ai 3-4 din kakha hingke obo aswk wngya o swkang rogo hingke tini se miya phungni simi khe pura yogo sao ekdom mai rok chai maya wng tongkha. Mosor yokmani mui mosor gwnang rok chai maya hingke norok kisa comment o sadi tamo chakhai hamnai tamo phulkhai hamnai o kwsa hingke tamo hinwi sanani tamo tamo bithi rok gilama ma paisukha hingke norok. Tophano norok tamo phulkhai ham oborok sadi kisa comment o hingke aswk no kok hingke tabuk khe twi rok tukulai gana chwng twi tukubai waisa no malai sinai ulo. 3 hours later. Sari kaham hingke tabuk sari bo ang banda kopi baja khai songna naio. Hingke ko ang tabuk swnamnai banda kopi ni recipe khai phunuknai norokno. Hingke norok nai tongdi kisa soya sak obo swlambai kha, swlambai se ang muitu wngo vlog khaina hinwi. Hingke norokno kisa share khaina hinwi chongkha. Onek din pore banda kopi songwi chanai tini chwng. Hingke norok kisa soya sak nai tongdi. Iko kopi swnamwi ready khaikha, wngkha alu, moso, mosom, berma, hingke tei banda kopi. Obono tabuk ang yoknai, hingke norok nai tongdi. Ai keno yogo, ani bwsa khe kok salai tongo bwrwi bai. Akran baja khai nakha, o mui songya swkang. Munkha ani mui naidi. Ahai khe songwi jak hwnkhe thok rwsugo ang banda kopi no. Hwnkhe tikhlai sinai tabuk. Tei kisa karai bwsana. Tabuk khai egg fry khainai. Thok rwkha koira tongo. Akhidi masa. Bachang rok koloi masa diba? Masa katong. Mui munui mai khulkai ko. Chwng khoroknwi ni ani bwsano khe first e khulwi rwikha hwnkhe tabuk khe chwng khulwi chana naikha.